Dagiti Proverbio, Kapitulo 3. Anak ko, di mo liplipatan ti isurok ken ka. Laglagi pa makanayon dagiti ibagak nga aramidem. Napaot ka narang ay apanagbiag ti itadtuken ka ti panursurok. Di mo baybayan ti ayat ken kinaputno. Ibitin mo ida iti tenged mo, ken isurat mo ida iti pusom. No aramidem daytoy, may ayon to ken ka ti Dios ken dagiti tattao. Agtalag ka iti apo iti amin a pusom. Di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Laglagipom ti apo iti amin nga aramid mo, ket isuro nan token ka ti rumbeng adalan. Di mo ipagarup a masirib ka. Agbuteng ka ket di iti apo, ket di ka agaramid iti dakes. No aramidem ti kasta, mayarig to iti agas amang paimbag ka dagiti sugat mo, ken mangikkat ka dagiti saksakit mo. Padayawam ti apo, babaan iti panangidatag mo ken kuana iti kasayaatan nga apid mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket aglipyas to iti arak dagiti burnay mo. Anak ko, no tugnaran na ka ti apo, ikasum analaing, ket ibilang mo akas ballaag na. Babalawan ti apo dagiti ay ayatan na, akas iti panang babalaw ti maysa nga ama iti anak nga ipatpateg na. Nagasat ti tao nga agbalin a masirib, ti tao a makagunod iti panakaawat. Ad-ado ti magungguna iti sirib ngem iti pirak, napatpateg nga adayo ngem ti balitok. Napatpateg nga adayo ti kinasirib ngem ti alahas, saan a maaratapan ti uray anya tarigagayam. Ipaay na ken ka ti atiddo gabiyag, kastamat ti kinabaknang ken dayaw. Ti kinasirib, mabalin na aparagsaken ti panagbiag mo. Maidalan na ka iti panagbiag mo nga awan pakananwam. Nagasat dagiti agbalin a masirib. Ti kinasirib, ikkan nanto ida iti biag. Pinaraswa ti apo ti daga babaen iti kinasirib na. Insaad na dagiti langit babaen iti pannakaawat na. Babaen iti sirib na, nagayos dagiti karayan, ket nagtudo iti daga. Anak ko, di mo pukawan ti kinasirib ken sirmatam. Di mo ipalubos a maikkat daken ka. Isudan to ti mangted iti natalinaay ken naragsak a biag. Awan to ti pakananwam iti dalan mo, ket pulos adi kanto maitibkol. Awan to ti kabuteng mo no agidda ka, ket naimas tulatta ti turog mo iti agpatnag. Di kanto agdanag iti anyaman a didigra, akella at adumteng, kas kadagiti didigra akas labagyo amang dadael kadagiti managdakdakes. Sa lakniban na ka ti apo, ket di nanto ipalubos a maipalabog ka. No adda gundaway mo amang ipaay iti imbag, ipaay mo kadagiti makasapol. Di mo pagurayan agingga iti bigat ti kaarubam, numabalin mo at tulungan itan. Di mo panggupan adangran ti kaarubam. Agnaed iti asideg mo, ket agtaltalagken ka. Di ka makiriri iti siya sino man no awan ti gapuna, ket awan dakes nga inaramid na ken ka. Di mo apalan dagiti nauyong nga tattao. Di mo tultuladan dagiti aramid da, takagura ti apo dagiti agaramid iti dakes, nga maragsakan ka dagiti nalinteg. Ilunod ti apo ti balay dagiti managdakdakes, ngem bendisyonan na ti taeng dagiti nalinteg. Di na pagan-ano dagiti natangsit, ngem paraburan na dagiti napakumbaba. Dayaw ti magunod to dagiti masirib, ngem naynayunan laeng dagiti maag ti pannakaibabainda.